antaranya ialah Allah neupeumulia geutanyoe deungon panggilan pang ulée umat. Karena geutanyoe jeuet keu umat pang ulée Nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana keumuliaan nyang paleng rayeuk neubri lé Allah seulaén daripada panggilan geutanyoe sibagai pang ulée umat. Nyan kon pangkat culét-culét neubri lé Allah keu geutanyoe. Nyang keudua ialah Allah neupeumulia geutanyoe deungon janji-Nya di dalam salah saboh hadis kudusi-Nya, "Han ilée Allah peutamong dalam syeuruga teuleubeh awai ubena umat Nabi nyang laén. Sigohlom Allah Ta'ala neupeutamong dalam syeuruga teuleubeh dilée geutanyoe kheueh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Maka insya Allah, teumasok geutanyoe bandum nyang hadir bak dakwah malam nyoe, baik masyarakat Arôn Beunat dan sekitarnya, meunan cit muta'allimin wal muta'allimat nyang na di dayah nyang mulia raya nyoe, akan leubeh awai tamong syeuruga bak Allah Ta'ala, mudah-mudahan deungon gara-gara geutanyoe umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teuma meunyoe tapeureulée beuleubeh bagaih lom geutanyoe ngon umat Muhammad di gampông-gampông nyang laén, mari geutanyoe peukong takwa keupada Allah deungon tapeubuet suroh tapeujiôh teugah nyang larang Allah bék takeurija. Insya Allah akan leubeh awai lom geutanyoe tamong syeuruga ngon umat Muhammad di gampông-gampông nyang laén. Seulaweuet beuseureuta saleuem saban sabe geutanyoe peureulée keu Pangulée Alam, Nabi geutanyoe nyang cukup rayeuk di donya dan di akhirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabat beliau sekalian. Nyang ka lheueh le that-that neukeubah naseuhat-naseuhat penting kepada umat, wasiat-wasiat istimewa, pesan-pesan khusus, leubeh-leubeh geutanyoe umat nyang meuudeb bak ujong donya keuneuk kiamat, sibagoe umat nyang sangat that le menghadapi rintangan dan tantangan, ujian dan ujian, propaganda demi propaganda, leubeh-leubeh nyang teungoh geutanyoe rasakan di Republik Indonesia. Salah saboh PR nyang peureulée geutanyoe camkan, wahai umat Muhammad di Indonesia, nyang bahwa Republik Indonesia teungoh beutôi-beutôi beurusaha agama Islam dalam waktu dekat tinggal landas hilang di Republik Indonesia. Nyoe perjuangan PKI nyang teungoh dijalankan di Indonesia untuk peugadôh agama Islam. Maka, geutanyoe umat Muhammad, ureuëng Islam nyang na di Republik Indonesia, mari geutanyoe persiapkan diri neudeungoe padum-padum boh pesan-pesan Rasulullah malam nyoe. Semoga, insya Allah, nyang hadir bak dakwah malam nyoe akan neupeuseulamat oleh Allah Subhanahu wa Taala dari ubena fitnah dan propaganda nyang teungoh meurajalela di Republik Indonesia. Nyang ulôn tuan muliakan, gurée-gurée, abu-abu, abun-abun, abi-abi, abati-abati, walid-walid, teungku-teungku, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan majelis taklim nyang na di Arôn Beunot dan sekitarnya, wabil khusus Al-Mukarram Al-Fadil, gurée geutanyoe dan gurée aneuëk geutanyoe, Abi selaku pimpinan dayah Bustanul Munawwarah nyang mulia raya nyoe, guru penyelamat generasi penerus bangsa nyang na di Arôn Beunot dan sekitarnya. Deungon beureukat keureuja keras droeneuh nyan uroe dan malam, neutem peuteubleuet mata aneuëk cucoe geutanyoe, neutem peuturi Tuhan nyang seubeunarnya Tuhan, neutem peuturi Nabi nyang seubeunarnya Nabi, neutem peuturi toh nyang hak dan toh nyang batil. Insya Allah, aneuëk cucoe geutanyoe masa ukeue nyang na di Arôn Beunot dan sekitarnya akan jeuet keu aneuëk cucoe nyang carông bak jipeutimang agama Allah Subhanahu wa Taala di bumoe Aceh, dang-dang donya neugulong uleh Allah, yaitu kiamat, sekaligus akan jeuet keu aneuk cucoe nyang carông bak dipeutimang nanggroe jih Aceh Seuramoe Meukah pusaka indatu jih akan han dibalek menjadi seuramoe Yahudi, insya Allah, akan han dibalek menjadi seuramoe Nasrani, insya Allah, akan han dibalek menjadi seuramoe PKI, insya Allah, akan han dibalek menjadi seuramoe Wahabi, insya Allah, akan han dibalek menjadi seuramoe sabu-sabu, insya Allah. Dan juga ulôn tuan muliakan ukeue nyang terhormat banmandum Dewan Guru selaku pemutar roda pendidikan di Dayah Bustanul Munawwarah nyang mulia raya nyoe, dan juga ukeue nyang terhormat bandum santriwan dan santriwati selaku calon-calon tentera Allah, mujahidin dan mujahidat dua uroe teuk di saat Imam Mahdi neubutuhkan tentera dan pasukan. Insya Allah, gata-gata droeneuh nyoe kheueh nyang duek lam Dayah Bustanul Munawwarah, di antaranya calon-calon tentera Imam Mahdi dua uroe teuk, insya Allah. Maka, peusiap droe, wahai aneuk meutuwah, wahai adoe meutuwah, wahai teungku-teungku meutuwah, droeneuh adalah geuneuk butuhkan oleh Imam Mahdi dua uroe teuk, insya Allah. Dan juga lôn tuan muliakan ukeue nyang terhormat Teungku Geuchik Gampông Arun Beunot nyang mulia raya nyoe, dan ukeue nyang terhormat Teungku Imum Meunasah, dan ukeue nyang terhormat ubena ureuëng tuha gampông, baik nyang na rôh lam peurangkat desa, meunan cit nyang hana rôh lam peurangkat desa. Dan juga lôn tuan muliakan ukeue nyang terhormat Keutuha Peumuda nyang na di Arun Beunot dan ubena peumuda dan peumudi Gampông Arun Beunot nyang ka seiring bahu seayun langkah bersama-sama dengan santriwan dan santriwati, neuprah pikiran neuseumike, neuprah teunaga neukeurija, neuprah harta neusumbangkan demi neupeulasana saboh acara di dalam kubeung syeuruga Allah malam nyoe, tapeurayeuk uroe lahé junjungan alam, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga lôn tuan muliakan ukeue bandum kawöm mak, kawöm ayah, aduen dan adoe, inong dan agam, tuha dan muda, baik asoe lhok Gampông Arun Beunot sendiri, meunan cit Jamiah Teuka nyang ka neupeunuhi kubeung syeuruga Allah Subhanahu wa Taala malam nyoe, neujak deungoe sikrek dua naseuhat agama nyang berkenaan dengan Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga padum-padum boh informasi penting nyang akan lôn tuan sampaikan kepada droeneuh. Mudah-mudahan dengan informasi tersebut, geutanyoe mandum neupeuseulamat oleh Allah Subhanahu wa Taala dari ubena haru-hara dan malapetaka nyang taneuk geutanyoe hadapi nyang raya-raya that nyang ka teudong-dong dikeue geutanyoe, insya Allah hana treb lé. Maka mak, abu, aduen adoe, syedara bandum asoe syeuruga, tameudoa bak Allah. Dakwah malam nyoe beujeuet keu dakwah, beuna hikmah, beujeuet keu naseuhat, beujeuet keu bahan reunungan untuk saban-saban geutanyoe peusiap droe bacut teusapo, insya Allah. Ku seumangat, alhamdulillah, ka seuleusai mukaddimah. Nyan éh nan likot geukheun mukaddimah. Nyoe óh noe keue nyoe geukheun mukat ubat. Dua macam sagai lôn tuan mukat bak panggong dakwah droeneuh malam nyoe. Nyang peurtama mukaddimah ka seuleusai, jinoe tinggai mukat ubat. Teuma bék na nyang timoh tanda tanya dalam pikiran, peue ubat teuma Teungku ba keu kamoe malam nyoe? Nyang jeulaih, kon ubat jasmani, kon ubat kulét, kon ubat sakét pruet, kon ubat sakét ulée. Peue cit ubat? Ubat rohani. Hana mukat bak apotik, nyang na sitok bak panggong dakwah dan tajak saweue ulama-ulama Allah bak dayah-dayah nyang disinan teukumpol ubat rohani. Teuma meuri kobong bacut malam nyoe ulôn tuan, roh mukat ubat ikeue apotik. Ubat nyang ulôn tuan ba, ubat aki limong. Ikeue apotik lôn tuan mukat ubat malam nyoe. Toh apotik? Nyan nyang teudong-dong dikeue droeneuh apotik. Nyan ubena balée buet nyang na lam dayah meutuwah raya nyoe, nyoe apotik. Nyan disinan ubat nyang dosis agak normal, insya Allah. Ubat nyang na bak ulôn tuan, nyoe dosis hana jeulaih malam nyoe, meusintop-sintop, meusinyok-sinyok, meutumpok-tumpok. Pakon? Karena ulôn tuan peusesuai ubat deungon dosis peunyakét. Peunyakét uroe nyoe teungoh merajalela ban saboh Aceh, bahkan Republik Indonesia cukup kronis-kronis ka. Maka lôn tuan kalon ukuran peunyakét han lé mapan ngon ubat 500 miligram cc sineuk-neuk. Nyoe malam nyoe na ubat bak ulôn tuan, kadang-kadang sineuk-neuk trok 5000 miligram cc. Nyoe lôn tuan lakée meu'ah. Kadang-kadang muri teukeujot-teukeujot neubacut bak neujieb eunteuk, bahkan kadang watée lheueh neujieb ubat lôn tuan eunteuk, na nyang meungab-ngab lam tangkurak, bahkan kadang-kadang na nyang beunci neukeue ulôn tuan. Watée neukalon rumoh ulôn tuan, beunci, pakon? Gara-gara meughilho keunoe droeneuh, meulanggeh deungon keubiasaan droeneuh siuroe-uroe. Nyoe lôn tuan lakée meu'ah, meuribée meu'ah, mak meutuwah abu nyang mubahgia, kadang-kadang le nyang meulanggeh deungon selera. Tapi tameudoa bak Allah, adak jeuet dakwah malam nyoe beucocok, insya Allah. Mak, abu, aduen adoe syedara bandum, situlông peubuet reutun efek. Reutun efek. Cek, cek, ka. Peubuet bacut teuk. Bas, bas peubuet PE. Cek, cek, ka. Peurayeuk middle bacut, middle. Pat meutuléh middle. Cek satu, ya, ka. Oke, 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 ka bereh. Cek, ka bereh. Ya, neukalon. Ureueng seutèl son cit. Mak, abu, aduen adoe syedara bandum. Nyoe malam nyoe, bék neujak deungoe lucu, bék neujak deungoe lagu. Hana lucu dan hana lagu. Pakon? Karena mak, nyoe malam nyoe, neujak deungoe hati-hati haba meupadum krek. Cukup penting. Insya Allah, lôn tuan yakin, nyoe pat masalah. Hah? Halo. Berarti nyoe tinggai su tawa ka, ya? Ka, hana peue, tajak aju bacut-bacut, ubena. Hana masalah. Mak, abu, aduen adoe syedara bandum, dakwah malam nyoe han lôn that keujeuet peukhém droeneuh pakon. Karena geutanyoe mak ban saboh Indonesia teungoh neubri naseuhat oleh Allah Subhanahu wa Taala nyang sangat-sangat hebat dan sangat dahsyat. Dan insya Allah lôn tuan yakin geutanyoe Aceh juga teungoh tapreh-preh naseuhat dari Allah. Naseuhat langsung dari droeneuh Allah Subhanahu wa Taala. Sebagaimana nyang teungoh neubri naseuhat oleh Allah ban sigom donya, teumasok Republik Indonesia. Teuma adak jeuet tameudoa bak Allah, deungon beureukat naseuhat malam nyoe, Arun Bunot dan sekitarnya beuneupeutunda lé Allah Taala naseuhat secara langsung dari droeneuh Allah. Adak jeuet, adak jeuet. Peue syarat? Deungon syarat tapeumada, tareusapi, tapeukheun taniet na, neuboh yuem naseuhat bak malam nyoe, insya Allah Allah akan neupeujiôh naseuhat seucara langsong sebagaimana nyang ka lheueh neubri lé Allah Taala, Lombok, Palu, Banten, nyoe Padang teungoh neuyok-yok. Hai, Padang, Padang teungoh neuyok-yok lé Allah Taala. Nyan seupôt baroe, pajan seupôt baroesa. Seupôt baroesa, Padang, mulai dari poh 5 sampai poh 6.30, geuyok-yok lé Allah Taala lhée agoe deungon geumpa skala Richter 6 koma sekian skala Richter. Allahu Akbar. Óh lheueh nyan lom, nyoe nyang teungoh neuyok-yok lé Allah, siuroe dua agoe, siuroe lhée agoe, Maluku. Maluku, teungoh geuyok-yok lé Allah Taala. Bahkan na prediksi Pulau Maluku salah saboh pulau nyang pertama hilang dari peta Republik Indonesia. Ho geujak, mungken geutaleuem lé bumoe, itôb lé laôt. Nauzubillah, summa nauzubillah. Aceh, Aceh juga na prediksi lôn tuan deungoe, geumpa ka ipreh geutanyoe dikeue hana treb lé. Pajan, wallahu alam, 9 koma sekian skala Richter. Masya Allah. Ya, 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 ya. Betul sangat lôn ka meukuku. Jak beujalan bacut, tuah. Jak, jak mamak, jak mamak. Jak, jak, tuah kan. Tuah kan, tuah kan, tuah. Ka. Nyoe beuneuteupeu lé droeneuh mak meutuwah, abu nyang mubahgia. Allah teungoh neubri naseuhat. Teungoh neubri naseuhat. Aceh juga na harapan. Pakon lôn tuan peugah na harapan? Nyoe teungoh geubri thèe lé Allah Taala deungon nyang syèk-syèk. Hai, deungoe beugöt supaya neuteuhah pintoe até. Ngon neupeuhah pintoe taubat oleh Allah Taala, ngon leumoh dada bacut. Bèk sampai geutanyoe anyot lam tho, dihue lé geunteut teungoh cot uroe. Ya hai. Takengon, Aceh Teungah. Masya Allah, dalam 2 buleuen nyoe, ka dua agoe atawa lhèe agoe geuyok-yok lé Allah, 5 koma sekian skala Richter. Óh lheueh nyan, Seumulu, Seumulu, Seumulu juga lam 2 buleuen nyoe ka lheueh geuyok-yok lé Allah Taala lhèe agoe, 5 koma sekian skala Richter. Óh lheueh nyan lom deungoe lom, deungoe lom. Nyan hai, Sabang, Sabang, Sabang juga ka padum goe lam buleuen nyoe. Óh lheueh nyan lom deungoe lom, Banda Aceh nyang tumbôh trok bak geutanyoe, 5,1 skala Richter. Beutôi? Beutôi. Teungoh meugreb, padum uroe nyang ka u likot. Dan na lom 6.30 malam. Óh lheueh nyan, poh 4 lewat 15, geutakan lom sigoe teuk lé Allah Taala. Beutôi? Nyoe sebagai pemberitahuan ilèe deungon nyang cék-cék. Beuh, insya Allah, na nyang rayeuk ka teudong ikeue geutanyoe teungoh ipreh geutanyoe. Preh, insya Allah, insya Allah. Hana peue cot mandum, mandum na geutanyoe saban, mandum rasa. Saban, saban, saban. Maka mak, abu, aduen-aduen syedara bandum masôk syeuruga, nyoe lôn tuan lakèe meu'ah, meuribèe meu'ah. Nyoe malam nyoe, bèk tameulucu. Bèk tameulucu dan bèk tameulagu. Nyang lagu ka lheueh kheun dua boh lanyoe lé teungku geutanyoe, cok keu manfaat meunyoe na manfaat. Bak lôn bèk lé neuharab meulagu, bèk lé neuharab meulucu. Mak, abu, aduen-aduen syedara bandum. Ai. Bèk lé, deuh, deuh, trok keudeh deuh kan? Deuh kan? Alhamdulillah. Nyoe panggong dakwah droeneuh malam nyoe, nyoe lôn tuan peugöt keu panggong jihad. Keu panggong jihad fi sabilillah. Pakon meunan teungku, na padum-padum peukara nyang peureulèe geutanyoe peuseulamat di bumoe Seuramoe Makkah. Aceh, geutanyoe ék tapike Indonesia. Indonesia ék tapike, geutanyoe kon ureueng pike Indonesia geutanyoe. Nyoe ureueng pike, geutanyoe tapike keu Aceh. Aceh. Peuseulamat padum-padum peukara. Nyoe kafé-kafé ban saboh donya, munafék-munafék ban saboh donya, teungoh dipeudeuh-deuh dilong gaki dalam tanoh, ikeuneuk panco agama Allah dalam waktu dekat, dalam waktu dekat. Indonesia nyoe beuneuteupeu. Uroe nyoe taakui atau han, Republik Indonesia ka lam jaroe PKI. Peue tujuan? Sebagai perpanjangan tangan kafé internasional seluruh dunia untuk Indonesia, Islam di Indonesia dalam watée toh buka sapan-sapa gadôh lam awa dan buka seungab blendok. Termasuk padum-padum boh program dari PKI nyang ka irancang sebagai undang-undang, bahkan na nyang ka lheueh disahkan lagée suara azan, hanjeuet lé pakai mik bak masjid-masjid, musalla-musalla, dan bak surau-surau, bak dayah-dayah, azan hanjeuet lé pakai mik. Watée azan, cok mik culok lam punggong. Nyoe undang-undang nyang ka disahkan. Deungoe, nyang gohlom disahkan, nyang ka irancang peue lom Teungku, pelajaran agama bak rumoh sikula mulai SD sampai fakultas dihapus. Beutôi? Beutôi? Nyang keulhée deungoe lom, nyang keulhée. Rok panyang dan jilbab bagi siswi-siswi di rumoh sikula, mulai SD sampai fakultas, meunan cit PNS-PNS di kantor-kantor nyang inong-inong, rok panyang dan jilbab dilarang. Peue alasan? Toleransi. Jih alasan PKI. Nyang keupeuet, deungoe lom. Nyang keupeuet, dayah-dayah dan pesantren seluruh Indonesia dalam waktu dekat ditutup. Hanjeuet na lé dayah-dayah seumeubeuet, ulama-ulama hanjeuet seumeubeuet lé, tôb dayah, gumbok abarat, hanjeuet lé pihak pesantren. Peue alasan? Alasan PKI, apabila mantong na dayah dan pesantren di Indonesia, Indonesia tidak bakal maju. Masya Allah. Hai. Nyoe undang-undang dari PKI peue kon? Jaweueb. Peue nyoe undang-undang dari PKI peue kon? Siap-siap. Siap-siap. Óh lheueh nyan lom, Wahabi-Wahabi pih teungoh beudôh meusigoe ngon PKI uroe nyoe peuranco Ahlussunnah wal Jamaah. Masya Allah. Meuteuga-teuga cok keuseumpatan di dalam keuseumpitan. Nyan hai. Ci buka YouTube, buka FB. Allah, Allah, Allah. Pat di Banda Aceh ka ibeudôh. Aneuk manyak barosa ban lahé, na jak sikula u Mesir dua uroe, baca buku agama dua boh, ka peu-ustad-ustad droe uroe nyoe, peulara janggot, sôk bajée jubah ai tuot, sôk beuluwe tamasé ai dalam, ka jak seumeubeuet rata meuseujid, ka jak peukabéh ulama-ulama Allah bansaboh Aceh, peukabéh Abu Tumin, peukabéh Abu Mudi, peukabéh Abu Paya Pasi, peukabéh Abu Kuta Krueng, peukabéh abuya-abuya bansaboh Aceh. Masya Allah. Beurarti le that peue nyang payah tapeusiap droe geutanyoe, hai bansa Aceh, hai bansa Aceh. Peusiap droe untuk jaga agama Allah di bumoe Seuramoe Meukah supaya bék jadeh gadôh, bék meunang gob, bék meunang gob. Nyoe ka ijak peugah rata FB, bak FB, bak YouTube, dibagi melalui WA, WA lé syedara geutanyoe lam gampông. Khanduri mulod bid'ah. Nyoe hana geuyue lé Allah lam Quran. Bansaboh Quran tamita ayat, hana pernah na ayat Quran geuyue khanduri mulod lé Allah Taala. Ka saboh. Meunan cit dakwah maulid, nyoe hana geuyue lé Allah Taala dan hana geuyue lé Rasulullah. Nyan dakwah maulid, objek teungku-teungku dayah. Masya Allah. Ikeujeuet peugah nyoe objek teungku-teungku dayah. La haula wala quwwata illa billah. Rasulullah juga ipeugah hana pernah na geupeugah keu droe geuh Nabi, geuyue peurayeuk uroe lahé droe geuh, hana pernah. Nyoe dikheun lé Wahabi. Hai. Droeneuh Singoh teungku-teungku nyang meunakang disinoe bak dayah Bustanul Munawwarah. Keuneuk deungoe beugét. Inong dan adab. Droeneuh lheueh neujak beuet, bék peusaleh-saleh droe jak bak ngieng, ngieng bak ujong aneuk gaki lam gampông. Uroe nyoe beuet adalah sebagai pangkai berjihad. Berjihad. Bék watée lheueh beuet, duek ateueh balée, peusaleh-saleh droe, gereja-gereja ka lheueh peudong di binéh pesantren, mantong peugah, na droe ngon makarong. Wahabi tamong lam gampông, diduek dikelola gampông, dikelola meuseujid, dikelola meulasah. Hah? Duek geutanyoe. Bék jiôh that jampu buet goe. Peureulée keu seulamat, jak bèk lam tapak, duek bèk lam peunggong. Meunyoe nyan modern tangkurak lheueh jak beuet, bék jak beuet, jak mukat. Jak mukat mantong, bék jak beuet. Beuet adalah peureulée keu pangkai untuk berjihad. Pakon meunan Teungku peugah? Rasulullah neukheun, "As-sakitu anil haq syaitanun akhras." Kalon. Ureuëng iem dari keubeunaran, nyan geuboh nan lé Nabi, syaitan bisu. Na hawa geutanyoe ureuëng beuet jeuet keu syaitan bisu? Na hawa ureuëng beuet jeuet keu syaitan bisu? Meunyoe hana hawa jeuet keu syaitan bisu, óh lheueh jak beuet, mari berjihad, seurang keubatilan deungon keumampuan maséng-maséng. Seurang! Bék iem! Wahabi tamong lam gampông, jak seutôt jak u rumoh. Tanyong peue paham kah? Meunyoe kah paham peubid'ah khanuri mulod, kah paham peubid'ah teulikin manyét, kah paham peubid'ah nyoe peubid'ah jéh, teubiet sigohlom kupeuteubiet ngon tapa. Nyang meunan peugah. Teubiet lam gampông sigohlom kupeuteubiet ngon tapa. Nyoe meunoe ukuran jihad uroe nyoe. Nyang peugah hana ayat Quran geuyue peurayeuk uroe lahé Nabi lé Allah Taala. Ci tulông kalon malam nyoe siat. Peue na ayat Quran geuyue peurayeuk uroe lahé Nabi peue tan? Nyoe malam nyoe kalon. Bék jak beuet tan sapeue han ka jak beukabeh-kabeh huköm nyang geuijtihad lé ulama-ulama Allah Ahlussunnah wal Jamaah ban sigom donya. Ci tulông lom siat surat Al-Hajj ayat 32. Surat Al-Hajj ayat 32. Peue neukheun lé Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Beumakna, sibarangkasoe jitem peurayeuk ubena syiar-syiar Allah, ureuëng nyan beutanda na manifestasi hati nyang takwa keupada Allah. Tanda-tanda ureuëng takwa keupada Allah, nyan lôn balek makna, lôn balek keu teuk, nyoe lôn cok dari ujong keudeh u rab. Tanda-tanda ureuëng takwa keupada Allah, ureuëng tem peurayeuk ubena syiar Allah. Toh syiar Allah? Cukôp that jai syiar Allah dalam Islam. Teumasok antara laén syiar Allah nyang paleng rayeuk, lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan, kareuna deungon gara-gara lahé Nabi Muhammad, na seumayang siuroe seumalam limong boh watée. Beutôi? Beutôi? Gara-gara lahé Nabi Muhammad, na Quran 30 juz sebagai pegangan umat, pedoman umat donya dan akhirat. 30 juz, 114 boh surat, 6666 ayat lam saboh riwayat. Neukalon. Bahkan, deungoe lom, hana langét, hana bumoe, hana asoe langét, hana asoe bumoe, meunyo kon kareuna Nabi Muhammad. Allah jadikan semua ini dari nur Nabi Muhammad. Terbukti, Teungku, hadis, "Khalaqtus samawati wal ard." Andai kata kon kareuna gata, hai Muhammad. Nyoe kheun Allah. Hana lôn peujeuet tujoh lapéh langét, tujoh lapéh bumoe. Asoe langét tan, syeuruga tan, nuraka tan, Lauh Mahfuz tan, Arasy tan, kursi tan, malaikat tan, bumoe tan, lat batat, kayèe batèe tan. Meunyoe kon kareuna Nabi Muhammad, Allah ciptakan mandum bak nur Nabi Muhammad. Beurarti, peurayeuk uroe lahé Nabi sama deungon peurayeuk ba syiar, ba, ba, ba. Beutôi? Beutôi? Pakon nyan ba? Gara-gara ubena syiar laén dalam Islam lahé bak lahé Nabi. Beurarti ubena syiar laén dalam Islam, theun, theun, cabeueng, bak teuh lahé na. Nyan kana goe ayat. Ni si buka YouTube, neubuka YouTube, neuolah sigoe, ya, hai? Neuolah sigoe video nyang dipeugét lé si Farhan Banda Aceh. Ha, neuolah siat video nyan, balah siat. Jak beuet tan sapeue han ka peugah hana ayat Quran peurayeuk uroe lahé Nabi. Nyan na lagoe. Maka jih jak beuet, jak beuet, jak beuet, beuet. Supaya ngon tateupeue na ayat Quran peurayeuk uroe lahé Nabi. Allah sendiri geupeurayeuk uroe lahé Nabi, pasai geutanyoe bèk. Ini Allah hana neuharab syafaat bak Nabi Muhammad. Beutôi? Beutôi? Allah keu Nabi Muhammad hamba geuh, hana geuharab syafaat sapeue. Ha? I geutanyoe, ya hai? I geutanyoe keu Nabi Muhammad, rasul teuh, pangulèe teuh, nabi teuh, teumpat geutanyoe harab syafaat, syafaat di yaumil qiyamah singoh. Peue pasai bèk tapeurayeuk uroe lahé Nabi, nyoe nyang gura. Allah nyang hana geuharab syafaat bak Nabi, geupeurayeuk uroe lahé Nabi bagoe, pakon? Toh bukti Teungku, Allah Taala geupeurayeuk uroe lahé Nabi? Ah, bukti nyang peurtama. Deungoe beugöt. Bukti nyang peurtama, Allah Taala geupeurayeuk uroe lahé Nabi, beungoh lahé Nabi, ma bidan geukirém langsong keudroe lé Allah Taala bak rumoh Rasulullah, bak rumoh mak Nabi, Aminah, watèe meulahirkan keu Nabi. Soe ma bidan geukirém lé Allah? Kumudo bidadari dua droe lam syeuruga. Kumudo bidadari. Siapa dia? Asiah dan, Masya Allah. Asiah dan Maryam kumudo bidadari lam syeuruga. Allah kirém keu ma bidan beungoh lahé na. Di arôn bunoe nyoe na sidroe ureueng inong nyang watèe geumeulahirkan geukirém ma bidan lé Allah Taala lagèe mak Nabi. Nah. Nah. Kalau mungkin na pun bayeue. Sampai-sampai deungon gara-gara ma bidan geukirém langsong keudroe lé Allah Taala, Nabi watèe lahé hana geuthèe lé ma geuh, hana meurasa sakét, hana meurasa gundah. Barô geuteupeue Nabi ka lheueh lahé lé ma geuh, ya hai? Watèe babah Nabi beusuara lhèe kreh kalimat deungon sangat agong. Peue? "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nabi watèe lahé meuseujud lagèe ureueng seujud lam seumbahyang. Siblah jaroe meugoe bak aleue, siblah jaroe meutunyok u langèt. Nyoe isyarah. Jaroe nyang meugoe bak aleue isyarah agama nyang geumè lé Nabi kekal di dunia sampai kiamat. Jaroe nyang meutunyok u langèt isyarah Islam nyang geumè lé Rasulullah, "Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih." Tertinggi, hana agama nyang paling tinggi meulawan agama, Masya Allah. Kah, hai. Nyan nyoe tanda geupeurayeuk uroe lahé Nabi lé Allah peue kon? Ka saboh. Taeu lom laén. Beungoh lahé Nabi, peuet boh sagoe Ka'bah baca Quran. Gohlom peureunah baca Quran Ka'bah. Seumeunjak neupeujeuet lé Allah Taala ka meuribèe thôn. Seumeunjak Nabi Adam, neupeugöt lé Nabi Ibrahim, neusambong lé Nabi Ismail, sampai Ka'bah nyan mak meutuwah. Meuninggai Nabi Isa, woe bak Allah wafeuet, hana peureunah baca Quran. Watèe beungoh lahé Nabi, peuet boh sagoe Ka'bah baca Al-Qur-, Masya Allah. Peue ayat dibaca lé sagoe Ka'bah? "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Saboh sagoe teuk, "Wa ma Muhammadun illa rasul. Qad khalat min qablihi rusul." Mak, bak peuet boh ka, bak peuet boh sagoe baca Quran. Soe peugah Teungku droeneuh nyan sagoe ka baca Quran? Abdul Muthalib, baca lam kitab. Baca. Nyoe riwayat sahih. Ma pakon Abdul Muthalib peugah? Abdul Muthalib saksi nyata. Karena beungoh lahé Nabi, Abdul Muthalib bak Ka'bah. Malam nyan Abdul Muthalib simalam beungoh hana éh rumoh. Pakon? Geujak giek-giek Ka'bah, geujak com-com Ka'bah, geujak lakée bak Allah untuk peuseulamat Ka'bah dari serangan teuntara Abrahah, pasukan gajah. Karena memang teungoh trok serangan kepada Ka'bah, keuneuk peuhanco. Maka Abdul Muthalib geujak mohon bak Allah, "Ya Allah, neupeuseulamat lé Droen Ka'bah Droen, ya Allah. Kamoe ureuëng Meukah hai neupeuseulamat, ya Allah, atra Droen, ya Allah. Atra Droen peuseulamat keudroe, ya Allah." Teungoh meudoa-doa Abdul Muthalib, geudeungoe sagoe Ka'bah baca Quran. Masya Allah. Teungoh lalée-lalée Abdul Muthalib geudeungoe sagoe Ka'bah baca Quran. Trok Suwaibah Aslamiyah jak cukéh Abdul Muthalib. "Abu, neuwoe." Geutanyong lé Abdul Muthalib, "Keupeue?" "Muhammad ka lahé." "Muhammad toh?" "Hai, aneuëk cuco neuh, aneuëk Aminah, aneuëk Abdullah ka lahé." Nyan keuh barô teukeujot Abdul Muthalib, teusungkur Abdul Muthalib meusujud ikeue Ka'bah, barô geuteupeue nyang bahwa Ka'bah baca Quran tanyoe adalah gara-gara lahé Nabi Muhammad. Masya Allah. Nyan sebagai tanda Allah Taala geupeurayeuk uroe lahé na. Nyang keu lhée deungoe saboh teuk. Deungoe saboh teuk mantong, saboh teuk lôn tuan peugah. Meunyoe taneuk peugah nam 12 boh, tapi saboh teuk mantong. Nyang keu lhée, beungoh lahé Nabi, apui nyang jiseumah lé kafé Majusi di nanggroe Al-Farisi. Raya apui peukat saboh pucak gunong, mak meutuah apui nyan hu sabe. Ka meuribée thon apui nyan hana peureunah lem, hana angén teuga nyang peureunah plén, hana ujeuen teuga nyang peureunah plén. Ka meuribée thon hu apui nyan jiseumah sabe lé kafé Maju. Beungoh lahé Nabi, hana angén, hana ujeuen, apui nyan plup lem. Nan teupeue? Hai, nan teupeue? Na tom deungoe? Pat takue. Karena na tabeuet, pane na tom deungoe, mana tabeuet, pane na tom deungoe? Geuplen apui nyan lé Allah Taala beungoh nyan keupeue? Sebagai pengumuman kepada si Majusi. Beutôi? Wahai Majusi, kaseb seumah apui, kaseb, kaseb, kaseb. Yeh, geunaséh lôn ka lahé. Yeh, Nabi lôn akhé zameun ka lahé. Keudeh woe mandum, keudeh meuagama mandum. Yeh, pat cok ibadat, bék seumah lé apui. Lagée sang-sang lagée nyan geupeugét pengumuman lé Allah Taala keu kafé Majusi. Itu sebagai tanda Allah Taala geupeurayeuk uroe lahé Nabi. Ijak Wahabi keunoe gampông droeneuh, jak peugah bak droeneuh, peurayeuk uroe lahé Nabi keu ureuëng meuleuet bidu'ah. En patéh. Hai, en patéh. Ni tem cok peulampôh tiep. Tem cok peulampôh tiep. Dikeuneuk robah Aceh Seuramoe Meukah deungon Seuramoe Wahabi uroe nyoe piôh, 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 piôh. Meunyoe mantong udeb lôn, meunyoe mantong udeb Teungku Din Ceurih, ditapak han kuatrét. Kutek-tek. Malah na reuncana keuneuk jak u rumoh siat. Hah? Nyang leubeh-leubeh lagée Farhan, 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 Banda Aceh, Farhan. Karena ka jeulaih-jeulaih lawan lôn, lôn ka lawan, kapreh, kapreh kujak u rumoh, kapreh. Hana purem, nyoe rem macam tukang kablong ai tu. Man Nabi na pernah geuyue Teungku peurayeuk uroe lahé droe geuh? Hai noe deungoe, hai noe deungoe. Deungoe hadis. Walaupun dipeugah lé Wahabi hana pernah na hadis geuyue peurayeuk uroe lahé droe Rasulullah. Ha, tapi deungoe hadis. Memang lam hadis nyan hana meutuléh wal khanduri. Hana. Nyan bak salah. Mungken Wahabi nyan jipeugah hana geuyue peugah khanduri meuleuet keudroe di Nabi, hana meutuléh wal khanduri, mungken meunan. Wahabi bangai. Bangai abeudo paté. Ah, nyoe inoe deungoe hadis. Peue neukheun lé Nabi? "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Peue makna? Hana lôn anggap iman gata sempurna, kata Rasulullah. Nyang gata nyan keu soe? Hai, hai, hai. Nyang gata nyan keu soe? Keu termasuk geutanyoe. Hana lôn anggap iman gata sempurna, kheun Nabi, sigohlom gata mencintai akan ulôn melebihi daripada mencintai dua maku gata. Ka sigoe. Geutakat lom lé Nabi, hana lôn anggap iman gata sempurna sigohlom gata mencintai akan ulôn melebihi daripada mencintai aneuk cucoe gata. Ka dua. Takat lom Nabi sigoe teuk. Hana lôn anggap iman gata sempurna sigohlom gata mencintai akan ulôn melebihi daripada mencintai manusia lain sekalian alam. Hai. Droeneuh ureueng inong hana geuanggap lé Nabi sempurna iman sigohlom cinta keu Nabi melebihi daripada cinta keu lakoe. Padeh. Beutôi nyan. Hai, hai. Beutôi nyan. Ureueng inong sinoe berarti ureueng inong ceuek. Ureueng inong sinoe, ureueng inong hana galak peulara iman, hana galak peuseulamat, hai. Hana peue yo lakée tampa lakoe dan won teuk han, han lakée, han. Bék dipike droe gara-gara neujaweueb cinta keu Nabi melebihi daripada cinta keu lakoe, teunoe rumoh teuk geubli lakoe, peue kaba bunoe. Nah, nah, teuingat keunan, nah, nah, nah. Nah, hai. Hana meuyak tanyong nyan kamoe lakoe. Nyoe persoalan iman, persoalan iman. Beutôi-beutôi harus na dalam dada. Nyoe kon buet cilek-cilek. Ha? Hai, sigoe teuk lôn tuan tanyong. Peue neukeujeuet peuseulamat iman malam nyoe peue han? Droeneuh ureueng inong hana geuanggap lé Nabi sempurna iman, sigohlom cinta keu Nabi melebihi daripada cinta keu lakoe. Beutôi? Beutôi? Ha. Nyan ramé cit mantong nyang geugampét bibi. Hana seuôt rokok. Hana kujeuet seuôt rokok. Inoe deungoe kamoe agam. Hai deungoe kamoe agam. I kamoe agam pih hana geuanggap Nabi sempurna iman, sigohlom cinta keu Nabi melebihi daripada cinta keu peurumoh. Beutôi ureueng agam? Na rencana bli kamoe dewan ni. Peue na rencana bli? Hah? Hana masalah, bli aju, i kamoe peue laén kai preh likot. Hana meurusan, demi peuseulamat iman, mak meureumpok syafaat Rasulullah. Masya Allah. Hai. Man cinta ék mada babah-babah. Meutui dong, meutui nyoe lôn pép-pép cinta keu Nabi. Lôn mupa cinta keu Nabi. Lôn mupa cinta keu Nabi. Lôn cinta that keu Nabi. Ék meumada ngon babah. Han, meutui nyoe contoh. Beudôh kamoe sidroe ureueng agam nyang gohlom meukawen ataupun nyang ka lheueh meukawen, meujak bak droeneuh ureueng inong nyang gohlom meukawen. Nyan nyang hanjeuet ka lheueh. Beudôh kamoe ureueng agam, peue ka lheueh meukawen, peue gohlom meukawen, meujak bak droeneuh ureueng inong nyang gohlom meukawen. Nyang meunan nyan. Bék lé nyang meunan huköm. Ha, meujak dong ikeue droe meujak kheun, "Lôn cinta that keu gata." Meuteue meukheun, nyoe ban meuteue. Ha, ha. Na meukheun cinta nyan 24 goe siuroe seumalam, sijeuem sigoe. Melalui SMS kek, nyan. Melalui WA kek, kan nyan? Melalui message call kek, nyan. Melalui meurumpok di keudè grong-grong kek, meuteue. Nyan ban. Meukheun cinta keu gata siuroe seupôt. Bak siuroe droeneuh ka hana pinyueng neudeungoe cinta, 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 cinta siuroe seupôt. Ha? Neupeulaku keu tiga, neusôk silop siblah sapeue sigoe. Neusôk silop siblah sapeue, neujak, neutarek ija krông u ateueh, neupeuleumah bak gobnyan. Hai! Cinta, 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 cinta. Ka boh alèh pinyueng kudeungoe cinta. Eh, hai! Neupeutunyok. Eh, silop siblah sapeue kusôk. Mé keunoe péng dua neuk, keuneuk bloe silop sipasang nyang lagak siangén nyang muhai bacut. Geujaweueb laju ureueng agam nyan, "Oh, nyan nyang bèk maya." Trok bak péng teubiet, bèk maya. Cinta, cinta, tapi han jeuet teubiet péng cinta. Ha, hai, hai, hai. Ureueng agam model nyan geujak bak droe, geujak lakèe meukawen, neutem meukawen. Neutem meukawen. Nyan meuri rayeuk tu bacut ngon ata bunoe. Bunoe hana tu, bunoe hana tu. Tapi nyan meuri rayeuk bacut ngon ata. Nyang keubian nyang keuban ureueng inong, nyang keuban ureueng inong supaya ngon turi, ngon turi droe ngon turi lewat malam nyoe. Ha, berarti droeneuh hana sagai-sagai reuncana neutueng lakoe ureueng kriet. Nyan, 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 nyan. Ha, beuka. Meutueng sabe-sabe rante teunyoe na bek rot kriet masalah. Pulang Rasulullah. Eh, hai, ya, hai. Ubé-bé na syafaat singoh watèe taharap bak Rasulullah, ya, masya Allah. Teumasok salah saboh nyang paleng rayeuk, nyoe salah saboh. Ya, hai. Watèe tajak ateueh siratal mustaqim. Watèe tajak ateueh siratal mustaqim, aloh siratal mustaqim, ôk siôn geuplah tu. Ôk siôn geuplah tujoh, geucok saboh jumba, geuyue keu siratal mustaqim lé Allah Taala. Pat geupeugah siratal mustaqim, ateueh nuraka jahannam. Nyan watèe tajak ateueh siratal mustaqim, nyan, na nyang eu ngon pruet, na nyang eu ngon tuot, na nyang mintue, jak ngon jaroe bacut-bacut, teugantung amai di donya. Rasulullah geudang bak ulèe tutoe, nyan cukôp hayeue. Rasulullah geudang bak ulèe tutoe geuteumaôk, "Ya Allah, salimil ummati, salimil ummati, neupeuseulamat umat lôn, ya Allah, neupeuseulamat umat lôn, ya Allah." Hai. Nyang seutia-seutia keu Nabi masa lam donya meuseulaweuet le, khauri mulod le rayeuk. Ha? Ha? Hai? Ya, hai? Meutuléh bak droe. Bak droe tanyoe dipo cahya tulésan mak meutuah meubrèe-brèe. Peue tulésan? Hazihi ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nyoe adalah umat Muhammad. Meutuléh bak droe mak meutuah. Deungoe lé Nabi dah deh tutoe. Beukalon umat lôn, geukheun. Geukeumeujih Nabi, "Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Geuplueng Nabi ateueh siratal mustaqim. Geureungkhom geutanyoe mak meutuah, abu meutuah. Ha, geupeue? Geuhue Nabi. Geujak jadeh lam neuraka. Jak meutuah lôn bimbing. Jak. Geupeulewat siratal mustaqim. Na hawa. Na hawa. Mada orang tanda di kita kau ni. Nyang gohlom jak lam neuraka, nyan. Gohlom jak lam neuraka, jak mita umat, beutôi? Seutia that-that Nabi Muhammad. Beutôi? Jak cok umat dalam nuraka, keu apui tutong hana neuingat. Nabi Muhammad umat neumita. Geubri izin lé Allah Taala tamong lam nuraka Nabi Muhammad, jak mita umat. Watèe tamong Nabi lam nuraka, apui nuraka jiplueng meukak-kak. Beutôi? Bèk lé nyoe na riwayat nyoe lam kitab. Na riwayat, na? Na? Yeh, kalon. Apui nuraka jiplueng. Biak teutap umat lé Nabi. Dah umat lôn, na umat lôn mantong sinoe. Doa Nabi. Masya Allah, Masya Allah. Nyang keujeuet hai. Hai. Hana khanduri nyang paleng rayeuk di donya nyoe seulaén daripada khanduri mulod. Hana khanduri nyang paleng rayeuk seulaén daripada khanduri mulod. Deungoe lom beugöt, deungoe beugöt. Hanjeuet rayeuk khanduri peukawen aneuk ngon khanduri mulod. Eh, patéh. Eh, patéh. Hah? Agak ragu bacut ureueng hantom deungoe. Ureueng nyang hantom deungoe lagèe nyoe peunjelasan, agak ragu bacut. Geutumpang keueng geungieng ateueh dong geutanyong lam dada. Eh, nyoe, nyoe. Nyoe, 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 nyoe meunan kan? Nyoe meunan kan? Meunyoe rayeuk khanduri peukawen aneuk ngon khanduri mulod sama deungon geutanyoe mantong leubeh cinta keu aneuk ngon keu Nabi. Beutôi? Beutôi? Ah, beuka, beuka, beuka. Mantong leubeh cinta keu aneuk ngon keu Nabi. Na sempurna iman keu geutanyoe? Eh, ngon hadis bunoe, hadis bunoe. Ulang bak hadis bunoe. Masya Allah. Meunyoe mantong leubeh rayeuk khanduri peukawen aneuk ngon khanduri mulod, berarti geutanyoe mantong leubeh cinta keu aneuk ngon keu Nabi. Gohlom sempurna iman sesuai dengan asoe lam hadis bunoe lôn tuan baca. Sahih Bukhari dan Muslim. Masya Allah. Masya Allah. Nyang keujeuet hai. Nyang hai. I kamoe i dayah watèe meukhanduri mulod leumo meusi. Di sinoe putra rubah bunoe. Putra rubah bunoe. Leumo kan ya? I kamoe i dayah leumo meusi watèe khanduri mulod. Nyang paleng gura lagèe nyoe masa boh Aceh, watèe tajak mak meutuah khanduri mulod, iji lam rantang, sisa jaroe mé meulasa. Nah, Pidie sendiri nyang hana pusaka bak indatu teuh, deungoe beugöt, deungoe beugöt. Pidie sendiri nyang hana pernah pusaka bak indatu teuh, khanduri mulod tiji, uroe nyoe dum ka meutiji-tiji. Pidie sebenarnya khanduri mulod, ureueng Pidie tu'on mandum hana tiji. Beutôi? Beutôi? Ubé-bé raya raga geutu'on ateueh ulèe, peuteubiet meulasah, peuteubiet keunoe balèe, peuteubiet keunoe pesantren, mak meutuah. Ya, hai, hai. Masa indatu geutanyoe barô jih, Na nyang geutunyok jaroe dalam rapat, watée rapat i meulasah geuhôi rapat khauri mulod. Geutunyok jaroe mak tuah indatu geutanyoe baroe jih geukheun, "Pak Geuchik, lôn meulasah pulan lôn tanggong saboh meulasah." Allah, Allah, Allah. Saboh meulasah jamé nyang tanggong sidroe saboh rumoh. Nyan nyang kaya-kaya bacut, nyang kaya-kaya bacut. Nyang rhot-rhot ranté raseuki bacut. Geumeucukéh-cukéh lam teuh rapat. Nyan, geumpakat lam teuh rapat geumeucukéh-cukéh. Hai, hai, hai. Itanyoe lhée teuh, itanyoe lhée teuh. Meulasah pulan ka tanggong saboh meulasah. Meulasah pulan lhée teuh. Beutôi? Bék lé nyoe meunan peue kon? Nyoe indatu teuh khauri mulod baroe jih, indatu teuh khauri mulod. Nyang keujeuet hai? Di Pidie watée deuh khauri mulod, seungab lom-lom lam geurupoh. Seungab geurupoh. Ata geutanyoe Pidie mandum rumoh na geurupoh manok, na geurupoh iték. Nyah, nyah, nyah. Nyah kan? Ata keubah lé makcik, ata keubah lé abucik, beutôi? Ah, nyah hai, hai. Ureuëng Pidie watée deuh khauri mulod, watée tapeutinggai geulinyueng lam geurupoh hana meusu sapeue lé. Manok hana lé meusu, iték hana lé meusu. Pakon, ka abéh geusiem trok khauri mulod. Nyang lawét nyoe neucit raon tinggai lam gampông-gampông di Pidie, teulheueh khauri mulod cit raon tinggai lam gampông-gampông. Ah, lagée asat manok lam geurupoh, lagée asat iték lam geurupoh. Hana yuek, hana yuek. Hana yuek meusaboh. Masya Allah. Pakon? Hana keujeuet sie, sayang watée geuh iték peulati raya-raya that, watée jak mi pèk-pèk. Geungieng geudam jarak, geungieng até iték, meunyoe kusie kah, hai meutuwah. Uma raya geuthat ka. Ah, iték ansa, hana pernah tadeungoe na ureuëng sie iték ansa lé watée khauri mulod. Kiban cit, watée khauri mulod ka mangat, jak keudéh u keudè, u pasai, jak keudéh u padang tiji, jak bloe manok pocong. Manok bangai nyan jak bloe manok nginggi. Masya Allah. Hai, hai, hai. Kubah manok lam geurupoh, deungoe beugét, deungoe beugét. Kubah manok lam geurupoh, jak bloe manok pocong untuk khanuri mulod. Hai, hai. Bak kira-kira, geuteurimong lé Allah lagée nyan buet teuh. Ah. Lôn kheun, nyang lôn kheun, deungoe. Lôn kheun seucara dalil, han. Pakon han geuteurimong lé Allah? Ah, deungoe ayat Quran, deungoe ayat Quran saboh. Ci deungoe. Juz lantana. Nyan. Juz lantana. Bismillahirrahmanirrahim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ish, peue makna? Hana teucapai keubajikan sigohlom geutanyoe tanafakahkan harta bak keubajikan, sesuatu nyang paleng geutanyoe cintai. Nyang paleng geutanyoe galak, nyan jok meuseudeukah. Nyang paleng geutanyoe galak, nyan jok keu sumbangan. Nyang paleng geutanyoe galak, nyan keubah bak péng Allah. Nyan barô nyoe ayat Quran. Ayat Quran. Kubah manok iték lam geurupoh, jak bloe manok pocong. Teurimong? Hah? Manok jih, ai, ai, ai. Manok jih bela rakheun tapajoh tangieng mantong gila. Peue manok ngut, ngut, ngut tu lawak. Hana tem tapajoh pi walaupun jih pajoh. Memang haleue, haleue, hana apa hareuem, hana apa hareuem manok pocong, hana. Haleue, haleue, tapi hai, nya hai. Meusikalon siat keuadaan manok nyan. Bintéh geurupoh siha hai peugöt. Nyah, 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 nyah. Di pasai, na tunyok pasai manok, nah, nah. Ha, bintéh geurupoh siha hai peugöt. Ipeuleueh jih dalam meureutôh, beutôi. Ha, idrop limong-limong boh, ikeue jih isie, ikeue ramé-ramé isie. Nah, laén mandum nonton, keu hana jipeubrok luwa plueng, hana jipeu. Ini, nyan malah na nyang musyawarah, na nyang tanyong bak ngon. Igoe. Ikeue lé ngon mampu lé goe tanyoe that lagée nyan. Boh bintéh geurupoh siha, pakon takrok luwa plueng, pakon. Meusaboh tai jipeubrok, beutôi, beutôi. Na nyang rhot bak imé likot, rhot bak jaroe, rhot bak jaroe di rumpok, rhot bak jaroe, boh, rhot saboh. Ha. Nyang kintang rhot nyan iduek ineuk di rumpok. Na bangai manok. Hah? Meunyoe manok gampông, lheueh watée taneuk sie. Lheueh watée nyoe lom nyan. Manok gampông, manok gampông, lheueh watée taneuk sie, lheueh. Hah? Hah? Meunyoe kon payah taboh jaroe takheun bak manok, "Seulamat kah meutuah. Thon nyoe hana ék lam teuga-teuga plueng kah. Thon ukeue kulôn kah lagi." Beutôi? Manok jih hana, nyang kintang rot nyan meutingkai hai teh. Ini ngeduk likot. Na nyang hana idrop lé ngon jaroe, mé likot ngon aki ki. Ngon aki ki likot nyan tu. Bèk lé nyoe. Hai, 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 hai. Nyoe manok nyan. Bèk lé nyoe manok nyan, nyoe, nyoe. Pajoh ita nyang ngomong apui-apui, na limong boh sapo, pajoh, tengok-tengok lagèe nyan. Meusiat rawot lam gampông, ureueng lagèe nyoe lam gampông, meusiat kalon ureueng lam gampông lagèe nyoe. Ngik, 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 dia menang-menang. Nyang meunyan gampông droen ureueng lagèe-lagèe nyan, dia hei tanyong le that pajoh hana pecah, mat. Cit nyoe, hai, hai, hai. Nyoe kon lôn hina manok potong, kon, kon, kon. Ayat Allah. Ayat Allah bunoe, ayat Allah bunoe, lôn tuan baca ayat Allah bunoe. Ya, hai? Hai. Hai. Andai kata teukeudi nyoe khanuri mulod keuteuleueh geubri keuseumpatan lé Allah Taala pati. Meuseue na haba miseue, na haba miseue. Ya, hai? Mulod ukeue, khanuri mulod 2020 ukeue, geutanyoe hana lé teumpat takhanuri mulod deungon padub-padub boh peusoalan, deungon padub-padub boh seubab. Mungken meuteue. Paki. Nyoe meuteue khanuri mulod kali nyoe, droen teubiet khanuri mulod meunasah deungon tijik lam rantang. Paki. Hai, hai, hai. Seulama lheueh dakwah malam nyoe dikheun lé até, meuteue dikheun lé até. Beurati khanuri mulod droe keu baroesa hana beureh meunyoe meunan. Nyoe miseue, nyoe miseue, nyoe miseue. Ha? Lheueh neudeungoe dakwah malam nyoe, neuwoe u rumoh eunteuk, neutumpang keueng, neupudek limè klek-klek miseue. Beurati khanuri mulod droe keu kali nyoe kon meunyoe meunan. Ha, hantom kudeungoe lagèe nyan khanuri mulod, rupanya lagèe jih khanuri mulod kon lagèe nyoe miseue. Nyoe haba miseue. Ha, nah. Meunyoe mantong pui dada neukira-kira khanuri mulod nyang ka lheueh neukhanuri gara-gara neutiji, gara-gara neutiji, han ibi puaih até neuh, kada. Nyan, nyan. Kada keulayi, kada keulayi neukhanuri sigoe rumoh keudroe neuh, hôi bina yatim meusaboh gampông, hôi bina yatim meusaboh pemukiman, di rumoh. Beutôi? Nyan, nyan. Meuteue teukeudi nyoe, nyoe khanuri mulod keuteuleueh bak geutanyoe geubri lé Allah paki, paki. Gohlom tatempé khanuri mulod nyang gohlom sempurna, paki, paki. Man ék nyoe teungku, kadang cit nyoe, kadang, kadang paki. Nyan, nyan. Nyang peurtama deungon gara-gara malapetaka teungoh geuhambo lé Allah Taala ban sigom Indonesia. Kadang cit lam padum minggu nyoe, lam buleuen nyoe atawa lam thon nyoe, geutanyoe mungken urutan keusekian seuteulah Lombok. Deungoe, deungoe. Seuteulah Lombok, seuteulah Palu, seuteulah Banten, mungken geutanyoe urutan keusekian sigoe teuk, 'oh lheueh 2004 barô jih ka lheueh sigoe, nyoe geubri sigoe teuk lé Allah Taala. Meuteue paki. Hah? Ka saboh. Keu ka saboh. Dah, hai? Neusideungoe prediksi gempa nyang diumumkan lé Profesor Syes. Na tom deungoe, na tom deungoe. Nah, nah, nah. Hana ka nyan. Ah, pane teuma hana sinyal keunoe. Nyoe daerah nyoe udeb pane na sinyal keunoe. Profesor Syes, deungoe beugét. Profesor Syes, salah sidroe pakar ilmu MKG dunia dari Jerman. Guru semua MKG seluruh dunia. Ubena pakar-pakar MKG seluruh dunia, nyan pat gurée besar, nyan gurée besar, pakar. Sithon nyang ka u likot, ka lheueh ipeugah peungumuman lé Profesor Syes. Peue peungumuman? Wahai penduduk bumi, siap-siap dan waspadalah. Bumi kita ini dalam 3 tahun ke depan mengalami gempa terdahsyat di dunia. Padum dahsyat? Diperkirakan lé Profesor Syes 10 sampai 16 skala Richter. Allahu Akbar. 10, ya kan? 10 sampai 16 skala Richter. Neusi curung punyueng-punyueng siat kiban hi gempa 10 sampai 16 skala Richter. Neupunyueng-punyueng siat. Ya kan? Hah? Leubeh-leubeh nyang ka dua-dua tingkat, meuteumeukeun breueh. Bèk ija takheun teubiet, breueh meuteumeukeun. Beda ngon taéh bak rumoh-rumoh kaya lagèe nyoe. Nyan, nyan, nyoe meuteumé bilék lagèe nyoe. Beda, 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 beda. Beda. Nyoe si meutuah nyoe watèe geuyok-yok lé Allah Taala, ipeugah pengumuman keu rumpok. Atin, ikheun. Atin, atin. Peue makna teungku? Teubiet, ikheun. Rumoh peugah, rumoh peugah. Iyo teubiet lé rumoh, main tengok. Makna na teungku, atin, teubiet. Mungken tateumeung teubiet. Meunyoe nyoe rumoh, nyang meunyoe rumoh-rumoh kayèe, meuteumé teubiet, insya Allah, meuteumé. Tapi, nyan, walau lheueh tateubiet, trok uleuen gohlom teubiet seulamat. Insya Allah, meunyoe 10 sikalan liter gohlom teubiet seulamat. Bahkan, apabila geuyok-yok donya nyoe lé Allah Taala, 10 sikalan liter, nyan, tanoh wah, nyan. Nyan. Tanoh sisi meter diha. Nyan. Wapam. Wapam. Cuma dia tateubiet lam rumoh, pas tadong bintang wah tanoh, tanda depan, mata dua tu, minta uyu hanya 10. Oh, meunyoe 10 sikalan liter, tangieng uyu hanya 10. Nyan. Rubah, beutôi. Ita yo tataplueng, tangieng watèe. Ini. Cuma pas tadong bintang wah tanoh, tanda depan, bintang nyan wah tanoh. Nyang keu intan nyan kadang geutanyoe, wah, wah, pluek dalam, meuteumé teubiet. Meuteumé teubiet. Bak ilèe dumnoe kutakot lôn mantong neukhém kiban hi lé ka até lôn. Irok wah eke, eke, eke. Upah brat eke. Dumnoe haba takot-takot, mantong kuah, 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 kuah. Kiban hi lé ka, ya Allah, ya Allah. Abéh, abéh, abéh. Nyoe boh jok, boh peulangan, watèe trok taboh, watèe trok taboh nan. Nyoe Teungku lagèe droen peugah, wallahu a'lam. Jeuet tapatéh Teungku haba Profesor Syekh, hana peureulèe patéh dan hana wajéb patéh. Tapi, nyang wajéb patéh haba Rasulullah. Inoe deungoe haba Nabi. Dan nyoe ka lheueh peugah haba profesor. Inoe deungoe haba Nabi. Nyang sesuai-sesuai deungon haba Profesor Syekh nyan pernah geupeugah Nabi ka, nyan lôn deungoe. Rasulullah bersabda dalam dua boh hadis sahih, peue neukheun lé Nabi, "Min asyratis sa'ah taksuruz zalazil." Sebahagian dari tanda-tanda kiamat ka toe that-that geupeugah lé Nabi. Allah peulé geumpa-geumpa lam donya. Watèe trok geumpa, hana lé meurasa ganjé, hana lé meurasa aneh. Trok bak aneuk manyak, teupeue nyan gom. Meunyoe barô jih kan, deungoe. Meunyoe barô jih kan, watèe geumpa sigoe-goe, aneuk iplueng bak ma itanyong, "Pakon ma?" Nyan. Nyan kan? "Pakon ma, ya Allah, pakon ma, pakon ma?" Keu aneuk. Pakon payah tanyong lagèe nyan? Karena geumpa jareueng, beutôi? Uroe nyoe, grom geumpa. Aneuk manyak ka iteupeue, ipeugah sabe ngon, "Hai, hai, geumpa, geumpa, kadang, geumpa." Aneuk manyak ka iteupeue, pakon ka iteupeue lé aneuk manyak? Karena geumpa ka seuréng that teujadi, beutôi? Beubaik lé. Nyan haba Nabi nyan lé saboh, ka trok beugohlom. Ka trok beugohlom. Peusiap droe, nyang meunan peusiap droe. Nabi hana sulet peusiap droe. Nyang keudua, deungoe saboh teuk. La taqumus sa'ah hatta taksuraz zalazil. Hana ilèe kiamat donya neupeugah lé Nabi, sigohlom Allah neupeulé geumpa-geumpa ilèe lam donya, supaya umat lôn nyang takwa-takwa, nyang taat-taat, meurumpok peusiap droe bacut sapo, nyang gohlom taubat, mari taubat. Nyang mantong kreueh até, mari peuleumoh até. Nyang gohlom kada seumayang nyang ka tinggai, mari kada. Nyang gohlom kada puasa nyang ka tinggai, kada. Nyang droeneuh nyang inong-inong nyang gohlom boh fidyah takhé kada puasa. Beutôi? Beutôi? Ka jeuet mulai boh bacut-bacut, hana peue preh boh lé aneuk, am deungon boh lé. Ya hai, am deungon boh lé. Pakon Teungku? Ngieng keunoe zaman dulu. Ya hai. Nyang keunan teungoh jak-jak nyoe. Nyang keunan teungoh jak-jak nyoe. Nyang duduek-duduek ikeue droen padum boh nyan peureté 15 boh 100 nyoe keunan, keunan, keunan. Bèk lé, keunan. Ya hai, ya hai. Bak adat insya Allah generasi terakhir insya Allah. Nyan generasi keutujuh insya Allah. Insya Allah. Ya hai. Nyang umu 22 thon, nyang ban-ban lahé lawét nyoe, nyang mantong lam bangke mak, nyang mantong geubidik lé mak, insya Allah han manyak meutuwah nyan, han teumé aneuk miet lé, insya Allah. Insya Allah. Beuneuyakin, beuneuyakin. Nyoe watèe ka habéh. Nyoe watèe ka habéh. Maka bèk teupeungaroh deungon model Honda makin lagak-lagak aju itu biar Teungku. Oh, nyan model keuseuneulheueh. Model moto hayeue-hayeue that lagoe ka Teungku itu biar lawét nyoe. Nyan model keuseuneulheueh. Mana nyan Teungku? Hai nyoe nyan papeuen, nyoe peue kon, nyan keunoe. Ya, nyang keujeuet kuyue peuék papeuen bunoe. Nyang keujeuet lôn yue peuék papeuen tuléh bak panitia. Neupeuék papeuen tuléh siôn u ateueh panggong, na lôn keuneuk teumuléh bacut. Peue teuma lôn keuneuk tuléh, nyan inong kalon. Nyan inong nyang keunoe, peue teuma nyang keuneuk tuléh. Nya, cuma nyoe hék bacut bak teumuléh papeuen kuyue. Karena salah lôn hana lôn peugah awai bunoe, lôn trok keunoe lôn peugah karena pakon hana lôn peugah awai, lôn pike dayah mangat mita papeuen tuléh. Hai mita mangat peudong payah. Cuma nyoe lagak lom kan, nyang cok kursi dua boh. Nya. Budak tu, budak tu, budak tu. Cok kursi dua boh. Peuék keunoe, bak ulèe nyang peuduek saboh, ulèe jih peuduek saboh. Oh, empat na saboh, empat. Baik meunan. Baik meunan, baik meunan. Nah, meunan. Culok lam, culok lam. Ya, lam, culok saboh, saboh, culok lam. Yes. Nyan barô beutôi. Yang penting olah. Ka. Inoe neusitulông kalon siat u papeuen. Insya Allah lôn tuan yakin nyang keuneuk peuseulamat iman lé Allah Taala, nyang neukeuneuk peuhah pintoe taubat oleh Allah, droeneuh malam nyoe akan neugeusuek dada, insya Allah. Leubeh-leubeh nyang ka tuha-tuha nyang keuneuk-keuneuk woe bak Allah hana treb lé bak adat, nyan hai. Woe sinoe malam nyoe, com bak ulèe aneuk, com bak ulèe cucoe. Pakon? Nyan awaknyan hayeue-hayeue that akan dihadapi dua uroe teuk, insya Allah. Nyan peureté-peureté nyoe dua uroe teuk cukup hayeue dihadapi, insya Allah. Nyoe awak nyoe nyang hadapi, insya Allah. Nyoe peureté-peureté kamoe nyoe nyang ka bubena bacut, mungken bak ujong. Nah, hai. Bak ujong, bak ujong, bak ujong umu. Uram persoalan, meuteumeukalon u sapo. Tapi nyang paleng dahsyat, bak awak jih. Bak awak jih dua uroe teuk paleng dahsyat. Nyang keujeuet meuhana peuseulamat aneuk meutuah nyoe, nyoe mandum jeuet keu peungikot Dajjal laknatillah. Allahu a'lam. Allahu akbar. La haula wala quwata illa billah. Tapi, meunyoe awak nyoe neutu'oh peuseulamat uroe nyoe, neutu'oh peusiapkan uroe nyoe, insya Allah, aneuk manyak nyoe jeuet keupada mujahidin-mujahidin fisabilillah nyang dong likot Imam Mahdi, nyang peuseulamat agama Allah, dan akan jiwoe bak Allah aneuk manyak nyoe deungon peunghargaan syahid bak Allah Taala, insya Allah. Ci deungoe. Rasulullah bersabda dalam saboh hadis, peunan nyang pakon? Biasa saboh memang teungoh. Nyan tanda serius that geudeungoe. Jadi hana teuingat lé, ateueh peue geuduek hana teuingat lé. Buka. Neukheun lé Rasulullah, hadis riwayat Abu Daud. Nyoe hadis nyoe dasar memang laéh bacut, akan teutapi uroe nyoe ubena ulama hadis bansaboh donya ka geuangkat hadis nyoe bak makam hasan li ghairih. Pakon? Sanadnya luar biasa banyak dan ubena ulama hadis ka neumumat bak hadis tersebut. Peue neukheun lé Nabi? Umu umat lôn udeb di donya, kheun Nabi, seumeunjak lôn geuangkat lé Allah meunjadi rasul, sampoe umat lôn wafeuet seureuntak deungon tanda kiamat nyang rayeuk nyang keutujôh, di sisi Allah, kheun Nabi, hanya satu hari saja, kata Rasulullah. Óh lheueh geukheun nyan, Nabi geutikui. Ubena sahabat nyang na ikeue mandum seungab, hana jiteubiet su meusikrek. Meunan geukheun lam riwayat. Hana treb keumudian, ulée Nabi geupeubeudoh keulayi, geusambong bacut teuk. Kemudian Allah menambah setengah hari lagi untuk umatku. Dengan tambahan tersebut, semoga umatku tidak menjadi lemah, kata Rasulullah. Nyan, mak, mak. Umu geutanyoe geubri watée lé Allah Taala udeb di donya, mulai dari Nabi geuangkat menjadi rasul sampai wafeuet seureuntak. Woe bak Allah meusigoe bansaboh donya umat Muhammad nyang mantong seulamat iman, bèk salah. Ha, deungon tanda kiamat nyang rayeuk nyang keutujôh, bak Allah Taala siuroe deungoe beugöt. Bak Allah Taala siuroe, bak Allah geubri keu geutanyoe siuroe siteungoh watée, watée. Hai. Siuroe bak Allah padum thon tabileueng ngon thon donya. Di donya padum thon talingkeue. Siuroe bak Allah. Padum? Siribèe. Siribèe. Alhamdulillah. Berarti nyoe lam dayah lôn tuan peugah haba. Walaupun hana geuseuôt mandum, tapi mandum jeuet insya Allah, lôn yakin. Mandum jeuet. Nyan ban. Na siap meutingong sidroe dua kawan. Tapi mandum jeuet, mandum jeuet insya Allah. 1000 thon. Soe peugah 1000 thon nyan? Teungku Din Cirih nyan. Nyan nyang ka meuramah bacut. Meunyoe neupeugah, lôn peugah nyan han kutawök. Soe jipeugah? Droeneuh sendiri Allah Taala dalam Al-Quran surat As-Sajadah ayat 5. Nya, keudeh woe, keudeh woe. Nyoe keu lagèe nyoe, ha? Nyoe keu lagèe nyoe, malém geutanyoe lagèe nyoe, beuna pat woe lam Quran. Peue neupeugah lé Allah lam Quran? Bismillahirrahmanirrahim. Yudabbirul amra minas sama'i ilal ardi tsumma ya'ruju ilaih fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanah. Nyan lôn ulang sigoe teuk, ngajak mandum. Fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanah mimma ta'uddun. Siuroe bak Allah, tabileueng di donya 1000 thon. Nabi meunoe geumeujanji siuroe siteungoh, sama dengan 1500, tuléh. 1500 thon umu umat Muhammad udép di donya sampai wafeuet seurentak. Yeh, sipedon. Ka. Nah, hai. Nyoe malam nyoe tasikira siat deungon thon Hijri, padum thon nyang ka tamudép, padum thon teuk tinggai ukeue. Beutôi? Supaya neupeugah dada lé Allah Taala, neupeugah pintoe taubat lé Allah. Aduen-aduen nyang teuhoreumat nyang uroe nyoe teungoh peuseutôt darah su'um, atret aduen, atret. Atret, atret. Watèe ka habéh, atret. Thon Hijriah Nabi, ét malam nyoe, 1440 Hijri, jaga aneuk manyak bèk teuka-teuka that mau. Ka. 1440 Hijriah. Nyoe pat phon geukira dum noe jumlah. Mulai dari Nabi hijrah dari Makkah u sabab geuboh nan thon nyoe thon Hijri. Taneuk bileueng thon umu umat Muhammad seumeunjak Nabi geuangkat meunjadi rasul. Jeuet ngon thon nyoe? Han jeuet. Keucuali payah tamah ilèe 13 thon. Ya, tamah 13 ilèe. Ya, tamah 13. Pakon payah tamah 13 Teungku? Nyang meusti na ureueng tanyong. Pakon payah tamah 13? Gara-gara Nabi lheueh geuangkat meunjadi rasul ulèh Allah, hana hijrah Madinah laju, tinggai di Meukah ilèe 13. Muphom? Muphom? Alhamdulillah, cit ureueng carông mandum neubi lé Allah. Beuka. 1440 tamah 13 sama deungon 1453. Beutôi? Beutôi? Na nyang jak sikula tamah na kan? Saboh jak sikula lagèe nyoe, kalau orang kureueng mandum hana nyang tamah saboh. Bukan. Nyan hai. Umu geutanyoe nyang ka tamudép di donya umat Muhammad seumeunjak Nabi geuangkat meunjadi rasul ulèh Allah sampai ét uroe nyoe, 1453 thon ka. Janji Nabi lam hadis geuriwayat lé Abu Daud bunoe, 1500 ka wafeuet seurentak. Kiamat gohlom, bèk salah. Kiamat gohlom, gohlom kiamat. Wafeuet umat Muhammad sagai seurentak bak saboh donya. Ngon peue wafeuet? Ngon tanda kiamat nyang rayeuk nyang keutujôh. Peue teuma Teungku nyan? Enteuk siat teuk lôn tuan peugah peue teuma. Hai, hai. 1453 ka. Padum teuk tinggai sisa ukeue ngon jumlah di 1500? Padum? 47. Na nyaweuet 57. Teulat, teulat jak sikula bacut. Nah, hai? Ceupedon laén bacut. Aris? Aris? Sikalon na ceupedon di alam moto di tikrek. Ka, nyan hai. Sisa umu umat Muhammad ukeue tinggai teuk sampai wafeuet seurentak, 47 thon teuk, insya Allah. Geutanyoe ka lheueh tahadapi tujoh boh tanda kiamat nyang rayeuk. Ka lheueh tahadapi tujoh boh tanda kiamat nyang rayeuk, mak meutuwah. Deungon tanda kiamat nyang rayeuk nyang keutujôh, geutanyoe woe bak Allah seucara seurentak. Pakon, mak, nyan hai? Geutanyoe éh nan geuyue kalon lé Allah Taala tanda kiamat dan geuyue rasa. Lhèe boh teuk hana meuteumé kalon, hana meuteumé rasa. Tanda kiamat nyang rayeuk mandum na 10 tanda kiamat nyang rayeuk. Tanyoe ai tujoh boh geuyue kalon lé Allah, geuyue rasa. Lhèe boh teuk hana meuteumé kalon, hana meuteumé rasa. Pakon? Karena lhèe boh teuk sangat haru-hara, sangat dahsyat, sangat azeub, sangat hebat. Han geubi kalon bak umat Muhammad. Hai, soe cit nyang teumé kalon nyang lhèe boh teuk? Na saboh kawöm geukeubah lé Allah Taala eunteuk nyang peureuté-peureuté nyang ka seutôt dajeue buta siblah, nyang hana lé meutuhan ngon Allah. Nyang peurtama. Nyang keudua, nyang ka seutôt si munafék, nyang ka sajan si munafék, nyang ka pajoh ata si munafék, ka teumakan politik si munafék. Ureueng nyan ka sajan munafék, nyan hana meuninggai lé deungon tanda kiamat nyang rayeuk nyang keutujoh. Ka, nyang keulhèe, geutanyoe ka taseutôt Jokowi, insya Allah. Sigoe teuk lôn ulang. Sigoe teuk lôn ulang, sigoe teuk lôn ulang. Insya Allah, ka seutôt Jokowi, nyan hana meuninggai lé deungon tanda kiamat nyang rayeuk nyang keutujoh. Insya Allah. Pakon Teungku? Karena ateueh nama nyang ka seutôt Jokowi, teutap beurarti geutanyoe ka tadukung peuhanco agama Allah di Indonesia. Beutôi? Beutôi? Nyan kalon. Nyan. Begitu juga ka geutanyoe pungo keu péng. Nyoe deungoe. Nyoe uroe nyoe teungoh peumeukleh-meukleh ureueng lé Allah Taala. Nyoe até haba, até haba. Meunyoe bit ragu, meurumpok secara pribadi ngon lôn, lôn baca matan kitab, lôn baca ayat Quran. Bèk jipike peue. Nyoe teungoh peumeukleh-meukleh ureueng lé Allah beuh, dang-dang teubiet dajeue buta siblah. Nyoe fotokopi-fotokopi dajeue laknatillah teungoh jirangkul umat Muhammad supaya ngon paleng ramé peungikot dajeue dua uroe teuk watèe teubiet dajeue asli. Deungoe beugöt. Deungoe beugöt. Ka, teumasok salah sidroe fotokopi dajeue buta siblah, Jokowi. Na nyang meulangéh. Na nyang meulangéh. Meunyoe na nyang meulangéh, rhot keudéh, tembak di panggung dakwah nyoe malam nyoe, meusyahid ngon kuwoe bak Allah di panggung dakwah nyoe.